Karbila marjana long nong kache thangklong negative role cheparjana bangpu Mohendro Teron mate Teron gunda ke sojok Dimapur Referral Hospital along anse chelangpon bomlo lasi solangdo karbiarat ke dok ana tumtame alangli ke sopen ke meda prangji aphan arnamangno hirjume ke hangpido nabang akinang sot ni hang ni jang pen nong kache thangklong karbia khayang bong pen karbi lamar jana long kache parjana bangphu Teron gunda putapu mate Mohendro Teron alangli karbi lamar jana long pen nangan negative role che parjan dun pen nangan nong kache thangklong abang phudo lapen lun lam temo karbi porom puthi ke thekpa me bangphu anparta jutang jubat ke sia salong ansitame sai ki claim dun kache paduk dun abang phulo Mohendro Teron alangli ke damtang irui aprang pen kiso kacholong lok ajoksi Dipu Medical College and Hospital along si chelang bom pen non puthot alangli Dimapur Referral Hospital along ansi si chelang pon ikbomlo lasi solang do karbi arat kido antami alangli ke sopen ke meda prangji aphan arnamangno hirjume ke hangpidu na bang akinang so thalang ho Kopila nang tuman energy ki meki lapula pakam ki chuklen nang nilu News Report Bikram Teron Karbi Anglong Lai